Hai teman-teman, aku Naja. Aku mau buka surprise. Belakangnya punya abang, tapi abangnya masih tidur. Ini teman-teman Elsa dan Anna sama Olaf. Ini siapa ya? Paijo. Paijo. Hijau kayak ngorok. Ngorok kayak. Ayah dibangun susah. Yuk kita buka bersama-sama. Yang pertama-tama ya punya abang. Tapi abangnya pasti tidur. Ati, kopi ayam. Dadah. Nanti kita buka punya abang ya. Nih, nanti ayah yang buka. Aku buka yang pro dulu. Yeay. Saya dapat ini ya. Apa itu? Sepitan. Oke. Sama permen. Sama Stiker. stiker. Oke. Aku dapat yang mana ya teman-teman? Yang blue kali. Blue. Ini teman-teman. Kan kalau ayah dulu ada ya. Kan ini cowok, ayah cowok. Nanti cewek, ayah cowok, nanti cewek. Kunci abang dibuka. Ini stiker. Bukain. Abang dapat ini. Abang. Deng. Sama permen. Itu punya Naja. Sama ini punya abang. Apa? Iya. Ini kan tahu abang dapat apa? Ini dapat apa? Ini namanya jepitan. Tuet. Tadi kamu bilang ada enggak? Deng. Mau dong. Bos, pipis dulu. Robot. Kamu dapat yang mana ya? Ini. Oh ini. Ini kan. Teman-teman. Karena aku mau buka dulu. Pamit dulu ya aku. Nanti besok-besok aku video lagi. Bye-bye, jangan lupa